Prezidente Autoridade RAEOA hateten, durante nia mandatu selu ona projetu ho orsamentu kuaze dolar amerikanu tokon 8. Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato hateten, hafoin asume knaar nu'udar Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, selu ona projetu sira hanesan estrada no uma ba médiku sira ne'ebé Prezidente Autoridade anteriór husik hela, ho totál orsamentu kuaze tokon 8. Ha'u hanoin besik ona 7 a 8 milhões de dólares. 7 a 8 milhões de dólares. Ne'e karik ba saida sira? Ne'e ba estrada sira, ba estrada sira ne'ebé sira halo i husik hela, la selu. I la'ós estrada de'it, uma mós. Desde 2017 to'o agora. Ne'e la'ós prezidente autoridade atuál nia kulpa. Ami ne'e, hanesan ita dehan iha portugés dehan, as administrações vão e vêm. O Estado tem continuidade. Ne'e katak administrasaun sira ida mai, ida seluk tama iha fatin, maibé kontratu ne'ebé sira asina ho oinsá ne'e, ne'e sira asina em nome do Estado. Ne'ebé ami tenke selu. I ami selu, selu, mas selu valór ne'ebé justu. Tanba ne'e mak lori tempu, lori tempu, i ami seidauk halo investimentu foun, tanba lori tempu atu halo pagamentu ba projetu sira-ne'e. Ne'e uma balun médiku sira-nian iha Nitibe, iha Nitibe, seidauk. Ne'e desde 2017 to'o agora. Ha'u la hatene tanba sira mak seidauk selu, maibé ami buka ona para atu onra Estadu nia kometimentu atu selu buat ne'ebé konstrutór sira halo tiha ona. Sira halo ona, ita tenke selu. 180 e tal projetus ne'e, 186 projetus ne'e. Ami sente katak ami bele selu ona besik 100 projetus. Projetus ne'e mak ha'u tenke halo konta para haree osan hira-hira maka ami aloka ba ne'e. Ha'u labele dehan kedas dehan osan hira, depois ha'u bele dehan, bele bosok imi ne'e. Ha'u hakarak dehan valór ida ne'ebé ezatu para imi mós bele simu informasaun ida ne'ebé loos. Aleinde ne'e, Autoridade RAEOA mós sei halo reabilitasaun ba estrada rurál kuaze kilómetru 90 iha RAEOA, hodi fasilita movimentu populasaun nian. Orsamentu ne'ebé prevee ba RAEOA iha tinan oin hamutuk tokon 62, husi orsamentu ne'e tokon 36 aloka ba Autoridade RAEOA no tokon 26 ba Fundu Espesiál Dezenvolvimentu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.